Ida murauh wibawan Ida, Ida né pragan Buddha. Ada Ida Dalem Sidakara pinaka pragan Buddha. Ada nak lingsir Siwa di dulu. Sing dadi létang. Sing dadi pang manut Buddha kelawan Siwa né sing kéto. Bo né Ida rauh né. Nawegang, nawegang titiang Ratu. Singgih Dalem Palungguh Cokor I Déwa. Titiang panjak saking Geger sampun pacang siaga nyanggra ri sapawijil Ratu Dalem, durus. Nggih, titiang Ratu Dalem titiang. Sareng malih titiang ibu. Duh, ya Allah, inggih. Yaki, yaki, Ratu kasinangguh Brahmana Kulit mabaos Dalem Siti Ratu. Aduh. Dalem Sida Karya Sida Muput Barang Yadnya. Mapan Dalem Sida Karya sampun muas, boleh sebut dalem aja. Ri sampun Palungguh Ratu kabaos kasinangguh Dalem Sida Karya. Kawenangan Ratu. Sahananing karya, sané wénten urip sida pacang mati, duaning wénten saman. Aduh, dalem gelgel. Aduh. Ya. Rasanya itu, mari panas, anu, menayu, sida muput di kanan, mari panas, mari panas. Ledang wiakti pikayunan Palungguh Ratu sampun medal kadi mangkin, polih Ratu. Ngayah, alun sane genah, niki ring. Inggih patut pisan taler mangda prasida taler Ratu nyarengin muput. Moga-moga sampai karya, karya, sida, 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 sida. Muwang puji pangastuti pangastawan Palungguh Ratu Dalem Sida Karya. Dumugi sangkaning yasa kerti puniki ring Kurawah, sida jagaté dumu sida sidane. Anakku. Ya. Nggih. Terus, terus. Mamarga, mamarga. Wéh, risapa medal Ratu Palungguh Dalem Sida Karya, kadi gerak marasah nyepekin praja medal. Pinaka surup Sang Hyang Baskara Dipati, sangkaning yadnyan, sangkaning Ida medal sing kéto. Medal Ida, pertiwi, apa, Ida, bayu, lawan, akas. Oh, ri sampun rem-rem jagaté sampun tedun Palungguh Ratu, raris magejaran gempa linu, tsunami. Ngantos pertiwi, apa, Ida, bayu, akasa. Lintang, lintang, ragana. Woi, ngantos ka surya, bulan, bintang, makejang, makejangan tu di saka medalan itu. Metu, metu, aku sampai udan, jangan itu. Wah, uli sampun raris makejangan, udan, angin, ketuk, linu, medal. jagat. Ratu. Yang Ratu. Untuk kamu. Iya. Ada di, ada lu, ada raja lu, ada lu, ada lu. Wah, ri sampun medal Ratu saking jagat Suta. Sahananing léak panesti. Sahananing buta kala nénten wénten turun ring Ratu. Wah, wah, ring Paluh. Napi malih manusa. Mapan, mapan aku mau apa mari sudah jagat. Wani Paluh Parama Ratu. Sané prasida murdayang musnayang sahanan sané kabaos. Mala patuh keniné ada di jagaté. Awoi. Mala, mala rogo wibena pada kesakar. Woi, makejang letehe di gregete di déwéké di gumi. Let kantuk Ida Batara Dalem Paman. Ragu. Ya. Raga kadi aku napa apa sampun sregep udah kaya. Nggih. Punika sami upakara panyangran Palungguh Ratu kadi mangkin sampun kasaya muyah antuk tapini ini sami-sami. Yan mangkana enak mangké Dalem sida kari muput kanang yan. Nggih, Ratu. Durusang, durusang, mapan sampun tajep Sang Hyang Baskara Dipati. Durusang, durusang. Punika kuanten sampun siaga. Yan mangkana, kau iki kuwi kita mangké. Inggih, titiang ngiring Palungguh Dalem. Aduh. Oh, tamu ni ngiring ke keluaran, keluaran teh. Hei. Iya. Iya, raris, raris. ring setahun. Puput ring Daru, Daru ring Gili, ring Daru ring setahun. Ya, amargiang prayascita, mamarisuda upacara karya panugrahan agung. Titiang matur suksma.